nai tongnai joto khapangni tahotai bok sono haino hai chini koktibni koktoma tolam suko koktoma rongkha khowai champa hawa thana bai khopjak tola sikor amchai athuk tuisa kamingni bokhok Anita Debbarma tai bwsai Amrit Debbarma sikla sak katha tongphurni simingno bokhok Anita Debbarma tai bwsai Amrit Debbarma borok knai hamjak laino kaijak laimani loko hodano phunugui sal talno phunungma haikino buma bufano phunugui buma bufano khulum laiei borok bedi bisingo habui khumala naithok khummotom tai thok motom tai kpalo sindur kathal phulaino borok knai hamjar laimani kaijak laimani tai loko hodano chamung charimani bongni kailai pandani mairok phiaba tini o kopalni kothoma wngui thangmani hai chongkhreng buduk chomani hai tini bokhok Anita Debbarmani kopalni chongkhreng chojak porichak burani khokono tongo chugyani jora chugya wngui thango kopalni chongkhreng chowino thango phiaba hamjakmung omoni baksano tini kmawi thango bokhok Anitani bwsai phiaba bokhok Anitani bwsai nukhungo rang puisa ajina bagino bokhok Anitani charina bagino bwsai samung khaina hini Champanagar hai jagao thangui samung tangui tongaimani phiaba tini bokhok Anita ni bwsai tini bokhok Anita no hamjakya kubuni burino hamjakmani bai tini kubuni buri bai khari thangka bwsai Amrit Debbarma hayung khnaya tuyung khnaya wangma kongrai mantui himani hai buri chubrani khokni kok obo haino tini samaya himaya khnatokya kok obo haino wngkha tini bwsai Amrit Debbarma bini mayono tui bo tini khari thangkha Amrit Debbarma samung tangnani jaga kwrui wngui tongo tongthai jaga kwrui wngui tongo bono tongthaiui tonmani bono mama hinui phiaba tini bini mayono no bo tui kharkha phiaba Amrit Debbarma tui kharmani bwrani mung wngkha Sharmila Debbarma phiaba Sharmila Debbarma no Amrit Debbarma doctor phungna hinui kwnui khaino bai kaslai thangmani phungni 10 ta tamani jorao phiaba nogo kifili phaliya yang bwsaike samung tang tongjao yang bihike doctor najina hinui bokhorok mihimbo hinui yang bin mama bai kwnui kha thanglaimani phiaba tini bini mama bai no khari thangkha Amrit Debbarma tai Sharmila Debbarma kmajak tabo nokhongni yang bokhok Anita Debbarma hingke bwsai Amrit Debbarma no nasingjak rangdari phaino rifaino hinui yang bwsamangnai tui nasingjak Amrit Debbarma no bihik Anita Debbarma phiaba yang bwsai Amrit Debbarma kifili sapaiya nokhungo abono tuino tini bokhok Anita Debbarma khowai champa hawa thanao jiti entry khlaika tai case khlaika bwsaini mungui bokhok Anita Debbarma champa thanao bwsaini mungri case khlai phano report khlai phano phiaba bokhok Anita Debbarma tabuk bwsai Amrit Debbarma no manani musungjagui tongo nogo kifili phaidi je jagapon nugui tongkha hingke taisa nukhungo kifili phaidi kwsang kwsang tongphaidi hinui bwsai Amrit Debbarma no koihrui tongo bihik Anita Debbarma bwsai Amrit Debbarma ni parabo khowai tula sikor amchai athuk tuisa kaming no yang Amrit Debbarma bufani mung hingke Jorodon Debbarma hinui koktuma sawai khnarikha bokhok Anita Debbarma fatar hastebo tongtongnai tiprasa khaganang tiprasa maiganang lukorokno koikha bokhok Anita Debbarma bini bwthaino je japhon nuk tongkha hangke saha jabadi hinui tai chini koktibni bisingtibo chung obono koinai bokhok Anita Debbarma bwsai Amrit Debbarma tai Sharmila Debbarma no je japhon nugui tongkha hangke chini koktibni kokdung number jak tongo chini koktibo kwrwngui mano lukorok khananedi bokhok Anita Debbarma tamo sawai khnarekha bwsai kha thangmano tui saga nini je kaisa je party mung obo bobo hai puila nini mung tai nini parani mung nini sini mung ikradi ani mung hingke Anita Debbarma nukhai tola sikorni ang oro thaman param hai am hai am bwsai ani buri kelangi khari khama tabu borok pang boroksa ang khaniya bono rutu karina bagi ang to kono nukoyo bodino kuma 15 तारिख 15 अगस्त में कुमार उनको साल में डॉक्टर थाना में अंक थाले ननी सकायांग हन 10 तावा आना कल खाइ सहर आयांग बुरी में दिता गई कल खाइ सहरे उनको लाइका खुसमा हालाइका कुन जागा खुसमा या खारंग थांका हने साइमान खाता खारंग थांका हने साइमानै मे आं
थांनायखाय थांनाय माबो गुरै नुगिया खारैनि थाखा हनै रुतुलायखा रुसनानै गोरोंखा जागा थामानि मालिया बोरिनि पारालाय बजागाव जे खारै लांजानाय बोरिनि पारा दा बोरिनि पारा को विश्वकुमार पारा अब बो एरिया जम्पु एरिया जम्पु एरिया बोरिनि मुंखाय बोरिनि मुंखाय शर्मिला देब्रह्म बोरि कायजा जागदा ना दामा कायजा जाग sama sadana kadi nikai cerai khorok busa ani kha cerai khorok ni cerai khorok nei nin bu saini mong kai an bu saini kai omri debrama boba hai ke bo nok ne ongkhri thang tam tam saiklang bo bor thang tong mani pulia bo nok ne ongkhri thang ma kai soi ma sing kha kam khane ni jompa nagor bahano ju ka jak thang jak tanggo a jaga thangge rasmistri ro khane ne samung man thago ni bo kam khane hin thang ta ga kam khane thang ge थांमोन फोटो जगह है 2-3 मास आनो रंग चालक खा आउ बिसे गोबां रहोया हाजो काछा र आस्त सरा वानि वा थामरो का आबुन पर ओमफ्राय रां रहोलिया ना नोसुरि सामु खायो बाय उतमेन छो लुन दुइता छो आदि खेसिमे आं yang हान आजि वे चाइ दंतां थान होया लुन सिमपान सुबाय गा तुम नै आं फादि बहि ओमफ्राय फादि हेलां खाथिं बो हुन र खायगा ओमफ्राय दाबरो सिबरो Walanin ko nin bu saina no an bu saya no hinuta no ko phaina soya gai hingo kun bai kok salai ka bo walanin ko mang chawo 진짜 나는 땀 차오다 뭐 무티 흔히 서 살매야 나나 부터 올라 카타 카이 부터 가요 수강 거 가이 가게 안 뭐 팔리 힘들게 가게 안뭐 먹으러 오면 힘을 썼더라고 그렇게 갔다 너 자리로 보면 좀 가지만 가야 아니면 그냥 잠깐 군 가이나 하다 나 한번 거를 가게 걸어 속아요 근데 뭐 캐들 보는 포마세 걸어서 속아요 거기 잤다고 속아요 거기 잤다고 속아요 땅가 아드는 꽃감 다시번 잘리야 딸이 넣어가이 아주 잘해 살다라고 그나 앞으로 허대 보라 똑똑하 아버님도 힘을 거두면 이제 진짜 자들 거두고 사워 깨떼깨떼 동구 자우 쇼그리 이렇게 하는 거니까 그러니까 안 파지 힘으로 땀 발매야 봐 그냥 힘하세 와 앞으로 안 보고 그렇다 미스마로 보고 있고 먹으러 가고 손자 정말 손자의 라브 사이미야 먹으러 병마 양정가 먹으러 병마 양정 앞으로 뭐 벌써 빠는 하짜리야 아무는 분 약속 그 사례 미치러 빠졌겠다 니니 부사이 제 어버 하이케 이제 어 부리 바이 제 어버 하이케 똥의 똥만이 똥 할럭 제능 어버 하이로 자나 마레만 너고 파이프로 폰노 바이 꼭다 사보 폰 너가 해꼭 세야 앞으로 빈폰 심아수 양의 아시 대탕가 그러니까 안푼 말고 가야 안 가요를 말야 또 팔정 네 걸로 가요 가시면 뭐라 앞으로 나오시면 한꼭 삼아다가 다시 투수 야삭 서다 땀 팔정 와이라 분이 순호로다 땀 글라이래 엠네 부터니 마요 아버 아버 아니 부끄랑 즉 가적 상만이 뭐지 닌 부사적 마요 시글라이 부사시글라이 이제 뭐 가르 때랑만 그래 부사나서 뭐 아직 때랑에 가르 탕다 다보 Angke tabuk nong obno tei je sampa hawa thanabo je bini mungri thanabo kono ekher khlaikia khlaikia angke tabuk nang hasteni lukorongna tam sanamo song je father hastelo ko tabuk to gobang mati prasa samung humung tang tongnai rungsringi tongnai obo hairok tongo Bangalore rogo Chennai Hyderabad abo hai jaga rogo joti borok thangai nugui tong hangke borong tam ko sanamo songko borong na ang ko sanamo song borong no jaha jaga nu borong bui tani we an contact number kol khai hanong tu angke tabuk nangni nibu thaino actually teisa mana nimu songo mana nimu song ba nin bu thai bai nang tabuk phaibo ba nin bu thai bai nang tongna da na tongleya obo hairok nin khawa to tong ma khai tong ya to mana khai mu song an nin bu thaino mane kuno bu khawa hamya wan sugata tabo nang nin bu thaino mana mu songo nin bu sa khorok buso khorok nei tang nung bahike chari tong nin bu thai jarang pusa chalo yan tong bisinte tabo ani bu ma bu phasong chari tani ta no go omo haikimang no je asak din choli thika nin bu sai ga oje kharit lang tana ki bini jat mayo sina bin mayo kalai mana paham jek ya mayo mane bin bai ni bu sajeng thaka bai ni bu sajeng abno kharit lang thaka ta
para hangke champanago para hangka Biswakumar para jongpoi jola oh Biswakumar para champujulan na ani sak saman ta ani tapo buho ani buma buka songje nugui tongnai rok jekni nugbo ani contact number ro phone khai sahanang tu jesa jaga manbo romboi ton nang thun romboi ton we contact khai tu nin ba san nugui tonga ta je an basanya nugui tongnai rok romboi ton nang thun ta na thangje nai kha je oburi ni nogo thanggin nai khamia buma songle bini bthai songle tamsa bin basa chong tam sana ta mutingan hin sikai odeke jagari ton gala khamu ne helata nga bini nogra o thangge nogo chamung no morok aba hai cha sara cha to tong he tongu aro no ka sabon tongo chawo songlai soglai pura phiri kai tonglai bara mane om hai rok thangan nam saimia ta ah om hai rok thangan gang ton gala khamu nga tabung nang hasteni lugorok na abun koyo ta nang abon ko hasten lukro non je jaga nok tongbo ram to nang sahare sahare nang thanai to jara ang thangin nang nin ma babu to tongko tongko tong